Kiamboteke no nkango wa Kongo dentotela. Awe kakaluna mavimpi mono kwa kumpe ngina mavimpi muna lemvo wa mfumu nzambi. Ngizidi moke na yeto nkango wa Kongo dentotela. Moko ana kena. Pangyame untone kene. Yani vo. Madi ya masamba manga sengenena. Onuame. Unkotele nsoki. Mono vo. Oh! Awei! Yani vo hii. Vana kikilelongi kwa yetu akento. Kadi yetu akento. Vovo kwa yingi tuvovanga. Yetu akento nuame yetu memana toboka. Ketulenda nga vuanda eno wakanga mako. Yani vo. Yinkento wakola kala ngina. Ngina yoyaka la diame. Yowana mpe munakati kwanzo. Ngina impangia mekikilo. Mbuta yon leke tuina ngudimosi sedimosi. Unatukadila nga kaka. Votu vuende yeto. Akento. Moke na tu moke nanga. Mono ya moke nanga yo mbutame. Mwana ngudiame mwana sediame. Ke mwana ngudian leke ko. Ke mwana ngudian mbutako. Ke mwana senkento ko. Ke mwana sedian leke ko vo sedian mbuta. Kanti tuutu kidingudi mosi sedimosi. Kinatoaka la votuta moke na. O mono mvuideo yaka la diame. I mono ya zaisi mpangiame mbutame vo. Yaya. Oyaka la diame. Oke kalango. Kazengu ako. Luta baki se. Kiampila nzengele yoyongita vovela. Anivoka sidio oyaka la diame. Kekalanga wazengu ako. Tumoke ni manatuamoke na tusevele kwetu. Kiongolo. Ono mone ya zibula kwa mpangiame. Kiongolo. Mpangiame wau. Munantimani, munantoani. Ozolele vokazaya. Enzengelo yoyo kazengu ako. Awei kadilanga. Leka sika mangizi bakulukao. Waya bakulukao. Tuwiza nene yoyaka la diame vo. Ngenda kutila kuntiza kinzenza. Kinatoa wiza na mpe mvangi defunda ya mentangwa kinayafuwa na muno ngele. Kina voyaka la yani wasalo kunzo yuwana nkaka muno ngele. Pasipo ngenda kutila kunantiza kinzenza. Okwaku yoyaka la kasala. Ompangia mewahu. Mono vo yaya. Vo vuanda. Lutilanga kunanzo la talango wana. Watala vunkia diambo lenda singi. Kangi wei kaka lendi vangila. Kiongolo. Ompangia me moko kia kina tuakala kia ukolo. Yani wauna kia ukaka munanto. Waka hiza. Kunanzo ame. Oyantikide singi kenzo. Oyantikide suku lenkutu ya wana. Oyakala dia motuki kusalu wiziti. Kiongolo. Moko kia kina tuamoke nanga. Oyakala diame. Gwakwa nikawa kina yavo vesanga mbutame vo. Oyakala diame yaka sidio. Kazengu wako. Yakala diame gwakwa nikawa. Musuku kakala gwakwa nikawa kanti. Kangi uvulampi kwa me diamboko. Waka vange mpile ya ina. Waka tuko kusalu ziguana. Mbutame mnanzo na vange salu yanzo. Ompangiame. Omwana mamame. Yani wayantika. Wele kuna kwa yaka la diame. Wele gyuvula. Ovo nkwezi. Onle kiame mambu kanja isa. Maungeye kuna wazengu wako. Yani pe. Oyaka la yani vo yii. Yuo kwa nikikilo. Nakavova yuongina. Yani vo songe seti. Ompangiame wao. Ovo visangu nkwezi ya nivo. Songe seti. Onkwezi mpe. Usongezi. Ovana kuna bakadila kwao. Bavangidi kwa mpe maonto no bakala maonfuno. Mambo. Ameni. Omono wa umpasi. Ngiza ozaya. Ovo. Ompangiame. Mwana same. Mwana ngwame.
yo yakala diame se fimfitana kwa ube fimfitanga kina yatuka kuna ntiza kinzenda enda gutila kina yayiza kiaza yanga mpe kwa mediambo ko tukala kwetu mpangia mempo kuiza nga mono monanga kakavo yonkwezi anikikilo moke na bituma moke na ngakyongolo ekinkwezi kya vilukanga kya kumangavo ese kimakangu kinavana nkati lumbu kimosi oyakala gyola kakala gyola waka yolanga telefoni ibokele waya bokela monanga nkombu ya mwana yakala mono vo dika ya yamba kadi gyamba ko toto yamba ninenge vo muntu bokelo yakala deni ndenda gyamba muna telefoni ame mono pene na gyamba muna yani wa ya yamba kya divo vela kovo alo ya wango kwa kuna ndinga mwana nkento itavuna ndinga mpangi ame mwana nkento itavova yandivo unabokela wa yakala diame vo nkwezi yandivo enjolo ame ozono kikilo mambo twavenge yatoma mugyangalela mambo tekikilo makile saloze toma kyovanga mono wawo kita lenda vova kongwilu kikilo ndinga yiya mpangi ame kadio wako kulenza kumvila kanako kina wakavovele kuna ntsuko ya ntsikidi vova alo kadi kutavovako omono wawu yavutula eyaya ingeye kikilo ndio utakumvango mambo momo ozengele mvingi dio yakala kamaniso gyola yakala kamaniso gyola ngyantsikidio okumvovesa wa mono vo imambo momo luvanga ngayo mpangame tala mambo otuko gyola nga talo muntu bokele nkumbu kingandi kante ndinga ya mpangame tale mambo kamvovese oma imambo momo se luvanga ngayo mpangame yani vo yi kadi munakuma kyakizo wakyako ngeyo waenda kunzaisa vo mono na yena kyazengwako dikayizila yani wayiza kungyuvula mono pe yatambudila yani vo yasongesa mavanga mine una mavanga waya vango we kizo wayiki yako ngewage enda tekentsangu wao nina vaika yompangi yako yongeye diaka wao kuma zowa nani omwana nkento simbi donto yani vo imambo mo wao mono wa tusido wa welongo ya vondelelo kadi kilencha kalava na fulu kovo unabakon leke unabakon mbuta yompangi ameke tufufananga dia kutwa beba na ikanda kutwa disido dia vasukadina ankaka kuna ndambo ampangi kubena ankaka bena kuna ndambo imambo ema idina vo wateke ndolo kamazu mambo idina vo ekanda diava sukadina idina omono ngizi divatine moko kyoko kwange madi masamba manga singene na mpasi vo wateke nsamu kwa nkangwa onso no Kongo diantotela vonkatu mpasi tuzayanga sweke mambo ke mwana mpangi yako ke mwana angudi yako ke mwana naniko kenkundiko olendi zaiso mama onso no mono muntu mvenge mpasi ke muntu akumbaziko kanti muntu amunzo mwana ngudi yame mwana sami idinavo vana kikilo emoko kwa nkangwa onso idinavo mpangi zetu onwa uzuka ngayingi mbwanje okotanga idinavo zaya nkya mambo mokena kya mambo kotulendo mokena ko lumwene evonze kikotele munakande diodio idinavo tukala engangu tukala engangu kikilo yoyo